Karbi Anglong along ta tovar krongphli along toll gate chengdaphrangpo. Longmirjeng College Principal Doctor Bibison Rongpi aphan karchodam. Nihang nirep India angkang arve kejangje angring IMD pen kepacheta. Karbi Anglong Tourism is pleased to announce a career counseling session for the hospitality sector on June 15th. This event aims to provide valuable insights and guidance for individuals interested in pursuing careers in the hospitality industry. Don't miss this opportunity to gain expert advice and explore exciting careers possibilities. So do join us and take the first steps towards a rewarding career in hospitality. Karbi Anglong atok ano abirta nangkevanpiji aphan neli Sami Julie Beypi ahin pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini abirta angton pen arjupon-ik sinang. Athe pini nanglitum arju-iklo pusi ilitum kechengsi abirta kachethanponji lake Karbi Anglong along toll gate nangkele aputhak. Tangte angton pen arju-ik tha. India government pen 2020 mate 2020 malom pen Ministry of Road Transport and Highways ahin pen kedengpon government along revenue kepavangji aphan state along tin along ta tovar krongphli krongthrok along tame toll gate mate toll plaza gate biponlo. Lason thakthaksi Assam angkang keparlo along tin a-district along tame biponlo. Non vangbom vangbom pen Karbi Anglong along tame prapjin pen laso toll gate chengponpo. Mate kevangji 2025 aningkan penke Karbi Anglong arlo along ta Palongni adim, Tarabasa lapen Bokajan LAC angkang Nakhorjan tovar krongphli along biponlo. Toll gate kebi along nelitum kipudunji alam thangta ave. Seta laso toll gate kebi pen rat atum kopilo avarsai kelongji lapen kopipi ason dolo bangso alam le chinipon sinang. Toll gate lake nangli sorkar aphan isi alongri pen kaprek alongri kedam laso tax kipi adim. Chini-ik sinang, isi toll gate pen kaprek a-toll gate lake kilometer 60 mate 60 kilometers an chehelovek nangji. Nangli Guwahati kedam eve damphrui pulote tangka pidet pen tangka ingthandet aphi isi a-receipt nangpiji. Halaso a-receipt abangke nanglitum chibi pame nangji. Lapen damver atum aphan abangke FASTag si gari athengno glass along nangpabondunji. Lapen la recharge voime. Lapen nonke mobile along ta a-app dolo. Nangli car damlote compute pen nang-scan dunpo. Lapen message nangleji, halaso a-message abangke delete-ikdetji. Athe jongsi nangli gari bangso toll gate angkang arlo accident det pulote toll gate atumsi nanglitum aphan nangkelangdun nangji aron dolo. Lapen jongsi areng ahu keso do pulote hospital anta alanglitumsi pon nangpo. Nangli gari jangthu-ikdetpo ahut setame alangtum pensi lin 5 kalite lin 10 ajangthu BOC le chit an avarsai nangklempidun nangji. Gari hingno dak ahut pu setame toll gate atum pen garage papon pen gari melo pu ansi nanglitum aphan nang-o nangji. Mate nangli kejok van an avarsai anta nangklempidun nangpo. Lahai kadokave avarsai aphan ke nanglilong halaso receipt lapen message abang dovek nangji. Lapen toll gate adung arai kedo atum kejok van avarsai kelong nangji, lake toll gate pen kilometer 20 an arlo anke entry aphan anam pinangne. Seta nangli eson sonni aron klem nangji. Lake nangli jongsi toll gate pen kilometer 20 angkang alongsi dodun pulote nangli kenangsot alo mate documents halatum aphan hodaisi chingki chingvai nangji. Lalote nangli kedam kevang kejok long tahai. Ansose nangli kachini pameji aphan toll free number along call pen arjupon me. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Vosik niphai 15 arni Borjan constituency keparlo Hidipi ahavar kedo Serdihun English High School of Principal Rajesh Kro, Holy Faith School of Principal Bikrom Bey, lapen alanglitum ajirpo Chinthong Hanse, Elvin Hanse atum chelangsi Doctor Bibison Rongpi, Longmirjeng College a Principal Dhendakhat along amethang asahem along chetongdamsi karchodam. Rajesh Kro lapen Bikrom Bey atum kopi apotsi karchodam ma pulote Doctor Bibison Rongpi ke inut ove kimi angbong pen lo kecharli aphan ardi kipipik abangphu-iklo. Alangli ke inut degree college along principal chot kalisi aningkanvang ta kep angdeng kecharli atum aphan free coaching kipi pen osomar atum kep angdeng asatlang mesen pen ke-undun aphai batpik tanglo. Lapen alangli ke Best Young Principal Award ta Delhi arongsopi along kedengdun abangphu. La-anchot ta kalisi Germany University pen alangliphan Delhi arongsopi along doctorate degree ta pajirponsi Karbi akhei adon arap lapen havar hapat aphan nongme vansi pini arni alangli ke Doctor Bibison Rongpi pu aman chelongponlo. Laso ingtuiving an aman apeng kelong abangphu aphansi Hidipi along kedo Serdihun English School a Principal Rajesh Kro lapen Holy Faith School a Principal atum Doctor Bibison Rongpi aphan karcho ajaimek pamanpon. Chokihola pen Sanjit Kro, Karbi Anglong Live. Nihang Nirep ahavarpi angkang prekjam alongri along arve jangsir pen arve kethe an kejangje angring do pura India Meteorological Department mate IMD pen kepangdakpon. Kevangji arni Nihang Nirep lapen Nihang India alongri Sikkim, Himalayan West Bengal, nichi anat Arunachal Pradesh, nichi anat Assam lapen Meghalaya alongri along heihui arve jangji. Halahui alongri angkang bithei non barla apor arve kejang pave chengdetji puta India Meteorological Department pen pasangtarpon. Bangso arve kejang ahut sining kabirlak, sining kangder doji puta department pen pachetakpon. Halapu Bihar alongri along sitame Nihang ahin arve kejang penang ahir doji. Bangso ahut rat atum kacheridun kenangsot puta thanpon. Sikkim lapen tebok terai, Sub Himalayan lapen West Bengal along arve jangsir pen themuchot an doji. Penang arve kejang ajak dingji. Lapen nichi Arunachal Pradesh, nichi Assam lapen Meghalaya alongri along sitame lason thakthak chingbarkri arve kejang doji pusi IMD pen pachetakpon. Kedamtang arni IMD pen kepangdakpon ke Sub Himalayan, West Bengal, Sikkim lapen Nihang Nirep ahavarpi ephar along arve thepik an kejangje angring do. Penang an adim alongle arve kethe kejang pen monit atum katora anta kachetong doji puta pangdakpon. News report, Karbi Anglong Live. Congress rat chari asong atum Indian Constitution raikom thekthedet lapen aman apengpi thekthe pura Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Congress asong aphan tengkhenglo. Kilik mate election aphrang rat armu kepha amei along CM Sarma pen pherangke athengno karjupon ke Prime Minister barim Jawaharlal Nehru lapen Congress rat chari asong atum halaso ahut solangdo arat aphan ko-ansi kematha pen sai keklempilo. Pini arni sorkar kechari ahut pen thangnat kachingbardam ave pura Sarma asangho abang jasemet Rahul Gandhi aphan sorsarponlo. Karlitang Nehru pen det kecharipon ahut OBC, ST mate SC angdeng kedo arat atum ko-ansi beha ahin kachingthur kepaprangdun rintilo pura alangli pen Rahul Gandhi aphan karju padopon. Setame Prime Minister Narendra Modi ke tribal apharman karjapdun abangpi aphansi President of India pekponlo pura pangbarpon. Anparta Rahul Gandhi abang Hinduism adhorom aphan ko-an keraikom lapen keklempon dolo pura kachepaklarji aphan karju padopon. India adet angthek ke Hindu adhorom pensi boche sonse lapen hache nangkeplang. Sonsi ha ningkan 500 aphrang penta monit atum bangso adhorom pen nangkechan aphurkimo si do pusi CM Sarma ningje. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Akero pajirlo nanglitum aphan apor kachipi pen birta nangkelangdun apot. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.